Раҫҫей, Беларуҫ, Украина халӑхӗсенчи ӳнер ӑстисен ӗҫӗсем пӗр лапамра. Ҫак кунсенче Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче Кокель вулавӗсем иртрӗҫ. Ӑна ку хутӗнче 16-мӗш хут йӗркелерӗҫ. Сӑнарлӑ ӗҫсен хӑйне евӗрлӗхӗ ҫинчен, ҫавӑн пекех вулаври кӑсӑклӑ самантсем ҫинчен малалла тӗплӗнрех. Кокель вулавӗсене Чӑваш Енре 2005-мӗш ҫултанпах ирттереҫҫӗ. Тепӗр ик ҫултан вара Кокель пленэрне йӗркеленӗ. Вӑл Раҫҫейпе Украина, Беларуҫ проекчӗ шутланать. 15 ҫул хушшинче унта пӗтӗмпе 169 ӑста хутшӑннӑ. Вӗсем ӳнер тӗнчине 2000 ытла пленэр ӗҫӗпе пуянлатнӑ. Ҫак анлӑ тӗлпулу ҫулсеренех ҫӗнӗ ҫынсене хӑйӗн ытамне йыхравлать. Ҫавӑнпа та унта пирӗн ҫӗршыв ӳнерҫисем ҫеҫ мар, чикӗ леш енчи пултарулӑх ҫыннисем те хавхаланупа хутшӑнаҫҫӗ. Вулава савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Алексей Кокель музей ҫурчӗ умӗнче уҫрӗҫ. Чӑвашлӑхшӑн, Патӑрьелшӗн, Турханшӑн хисеплӗ тӑван енӗнче сире хапӑл туса кӗтетпӗр. Палӑк умне асӑну туйӑмне палӑртакан чечексем хунӑ хыҫҫӑн сумлӑ хӑнасем музей ҫурта кӗчӗҫ. Унта вӗсем Алексей Афанасьевич Украина ҫӗршывӗнче пурӑннӑ тапхӑрти япаласемпе, ҫавӑн пекех чӑваш халӑхӗн пуян еткерлӗхӗпе тата апат-ҫимӗҫӗпе паллашрӗҫ. Турхан тӑрӑхӗ вӑл тӗлӗнмелле тӑрӑх. Тен, унӑн ячӗ те уҫса парать ҫакӑн вырӑн пӗлтерӗшне. Чӑваш ялӗнче Украина ӳнерҫисемпе чӑваш ӳнерҫисем Раҫҫей ҫӗршывӗнчи ӳнерсем пӗрле тӗл пулса ҫакӑнта ӳнертен пуҫласа туслӑх патне ҫитнӗ. Алексей Афанасьевич Кокель ячӗ вулава хутшӑнакан кашни ҫыншӑн пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш профессиллӗ ӳнер искусствине пуҫарса янӑ ентешрен чылайӑшӗ паян та тӗслӗх илет. Кокель янӑравлӑ ят. Унӑн шӑпи ачалӑхӗ, ҫамрӑклӑхӗ те ҫӑмӑл пулман. Вӑл ятлӑ-сумлӑ пулнӑ хыҫҫӑн та пирӗн ене, тӑван еннех килме ӗмӗтленнӗ теҫҫӗ. Анчах та тӗрлӗ сӑлтава пула май килмен. Ҫапах та Кокель тӑван енне таврӑнчӗ. Уяври чи пӗлтерӗшлӗ самант Раҫҫей, Беларуҫ тата Украина халӑхӗсен ӳнерҫисен ӗҫӗсене пӗрлештерекен курава уҫни. Унти кашни ӗҫ хӑйне евӗрлӗ, ҫапах та вӗсене пурне те Кокель хушамат пӗрлештерет. Турхан ялӗ ятарлӑ ҫар операцийӗ вӗҫленсен Украина культури ҫӗнӗлле чӗрӗлсе тӑракан вырӑн пуласса шанаҫҫӗ пленэр йӗркелӳҫисем. Патӑрьел районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Артур Галкин.